Verið velkomin í Borgarneskirkju á allra heilagra messu. Í dag ætlum við að helga minningu látinna. Þessi árstími mörgum strembinn, við skulum viðurkenna það og við skulum setja orð á það. Náttúran fer að láta á sjá eftir sumarið, blöðin hrynja af trjánum og við rétt þorum að gjóa augunum á Hafnarfjallamorgni orðið meira hvítt en í gær. Við höfum reyndar verið ótrúlega heppin með veðrið í haust, en við vitum að veturinn á næsta leiti. Það finnum við því að myrkrið kemur, hægt og rólega. Tíminn í kringum allra heilaramessu gefur okkur tækifæri til þess að staldra aðeins við. Leyfa myrkrinu að umlykja okkur stund. Andvarpa, leyfa sorginni og voninni að dansa þennan flókna dans, leyfa okkur að leita til okkar nánustu með tilfinningar okkar og líðan. Allra heilaramessa á sér fornar rætur í kirkjunni. Það var snemma tekið upp á þeim sið að koma saman við gröf þeirra sem liðið höfðu píslarvætti og neita þar kvöldmáltíðar sakramentis. Þessar minningarstundir þróuðust síðan yfir í messur helgaðar píslavottunum. Píslavottarnir urðu margir dýrlingar með tíð og tíma. Hátíðin naut snemma mikilla vinsælda og barst hratt norður til Evrópu og alla leið hingað til Íslands. Hér á landi var hún snemma að stórhátíð og hennar getið með íslensku nafni í handriti frá árinu 1200. Þegar bylgja siðbreytingar gekk yfir Evrópu var helgi dýrlingana afnumin í mörgum löndum, einnig hér á landi. Þá færðist allra heilaramessa yfir á fyrsta sunnudag í nóvember. Samtímis var hægt að helga þennan dag dýrlingum. Þess í stað var dagurinn minningardagur allar látnar sálir. Það gott að minnast og það órjúfanlegur hluti af lífinu að syrgja. Sem betur fer við orðin flinkari í því að tala sorgina. Það má tala sorgina og það á að tala sorgina. Þegar ég fer með sorgarfræðslu inn í fermingarhópana og tala við börn og unglinga sorgina, þá líki ég henni stundum við, fræðslunni altså, líki ég henni við skyndihjálparnámskeið. Því á skyndihjálparnámskeiðum þá lærum við ýmislegt sem gott að vita ef við lendum í ákveðnum aðstæðum. Þannig að þó við tengjum ekki alveg við aðstæðuna þegar við erum að læra það, þá lendum við kannski seinna í aðstæðum og þá höfum við einhverja vitneskju bak við eyrað sem gott að grípa til. Og ég líki sorgarfræðslunni dálítið við þessa fræðslu. Nema ekkert okkar kemst í gegnum lífið án þess að syrgja með einum eða öðrum hætti. Og þess vegna finnst mér mikilvægt að við þekkjum sorgina, við þekkjum sorgarviðbrögð og höfum þar að leiðandi einhver bjargráð til þess að bregðast við ef við sjálf eða einhver okkur náinn lendir í mikilli sorg. Og það líka eins og samfélagið okkar sé orðið meðvitaður sorg og sorgarviðbrögð. Nú liggur til dæmis fyrir frumvarp á Alþingi sorgarleyfi vegna makamissis og fagna ég því. Þetta frumvarp útvíkkun á lögum sem samþykkt voru í sumar sorgarleyfi í kjölfar barnamissis. Það frumvarp ríkti þverpólitísk sátt og þingmenn sýndu mikinn samhug þegar málið var afgreitt. Stefnt að því að flytja þetta frumvarp fyrir jól og verður það vonandi að lögum sem fyrst. Það talað að það séu 100 börn á ári á Íslandi sem lenda í því að missa foreldri og það mikilvægt að hlúa þessum fjölskyldum með öllum ráðum. Eins og sú þingkona sem lagði frumvarpið fram orðaði það svo fallega. Þetta skilaboð til þessara fjölskyldna í samfélaginu að við sem samfélag viljum vera til staðar og við ætlum að vera til staðar. En við skulum hefja þessa stund á því að signa okkur saman. Við segjum í nafni Guðs Föður, Sonar og Heilags Anda. Amen. Svo flettum við upp á blaðsíðu 13 í sálmabókinni og við lesum saman bænina sem þar stendur, sem byrjar svona: Drottin, ég komin í þitt heilaga hús. Skulum lesa þetta saman. Drottin, ég komin í þitt heilaga hús til að lofa þig og ákalla og til að heyra hvað þú, Guð, Faðir skapari minn,
Þú drottin Jesú frelsari minn, þú heilagi andi huggari minn, vilt við mig tala í þínu orði. Drottin, heyr þú lofgjörð mína og bæn og opna þú með þínum heilaga anda hjarta mitt fyrir sakir Jesú Krists, að ég fyrir þitt orð iðrist synda minna, trúi á Jesú í lífi og dauða og taki framförum í kristilegu hugarfari og líferni. Bæn heyr það, ó Guð, fyrir Jesú Krist. Amen. almáttugi Guð, sem vilt í einkasinni þínum helga þau öll sem þú hefur útvalið og elskað.
Lát okkur líkjast helgum vottum þínum í trúnni, voninni og kærleikanum, svo að við megum hljóta sömu sálu hjálp. Fyrir son þinn Jesú Krist, frelsara okkar og drottinn, sem með þér lifir og ríkir í einingu heilags anda, einn sannur Guð aldir alda. Amen. Ritningalestur dagsins úr Davíðssálmum og hljóðar svo í Drottins nafni. Drottinn til himna nær miskunn þín, til skýjanna trúfestir þín. Réttlæti þitt sem hæstu fjöll, dómar þínir sem regin haf. Mönnum og skepnum hjálpar þú, Drottinn. Hjá þér uppspretta lífsins, í þínu ljósi sjáum við ljós. Lát miskunn þína haldast við þá sem þekkja þig og réttlæti þitt við þá sem hjartarhreinir eru. Þannig hljóðar hið heilaga orð. Guði sé þakkað. Síðari ritningalestur dagsins úr Rómverjabréfi Páls postula og hljóðar svo í Drottins nafni. Elskan flærðarlaus, hafið anstigð á hinu vonda en haldið fast við hið góða. Verið ástúðleg hvert við annað í bróðurlegum kærleika og keppist að sýna hvert öðrum virðingu. Verið ekki hálfvolg í áhuganum, verið brennandi í andanum, þjóni Drottni, verið glöð í voninni, þolinmóð í þjáningunni og staðföst í bæninni. Þannig hljóðar hið heilaga orð. Líf sé vera Drottinn. Við skulum rísa á fætur og hlýða á guðspjall dagsins sem skrifað af guðspjallamanninum Matthíusi. Þegar Jesús sá mannfjöldann gekk hann upp á fjallið. Þar settist hann og lærisveinar hans komu til hans. Þá hóf hann að kenna þeim og sagði: Sælir eru fátækir í anda, því að þeirra himnaríkið. Sælir eru syrgjendur, því að þeir munu huggaðir verða. Sælir eru hógværir, því að þeir munu jörðina erfa. Og sælir eru þeir sem hungrar og þyrstir eftir réttlætinu, því að þeir munu saddir verða. Sælir eru miskunnsamir, því að þeim muni miskunnað verða. Sælir eru hjartarhreinir, því að þeir munu Guð sjá. Og sælir eru friðflytjendur, því að þeir munu Guðs börn kallaði verða. Sælir eru þeir sem ofsóttir eru fyrir réttlæti sakir, því að þeirra himnaríkið. Sælir eru þér, þá menn smána yður, ofsækja og ljúga á yður öllu illu mín vegna. Gleðjist og fagni því að laun yðar mikil á himninum.
Jesús heldur áfram og segir: þér eru salt jarðar og þér eru ljós heimsins. Þannig lýsi ljós yðar meðal mannanna, að þeir sjáu góðverk yðar og vexa með föður yðar sem er á himnum. Þannig hljóðar hið heilaga guðspjall. Lof sé þér, Kristur. Við skulum ekki setjast alveg strax. Við fara í átt að trú okkar. Og hún er með þessum hætti í dag. En ég trúi á Guð sem skapar og sem elskar. Ég trúi á Guð sem er með mér í þjáningunni og reisi mig við þegar ég er sorgmædd og get ekki staðið upp sjálf. Ég trúi á Guð sem gefur mér von og vonin birtist í sameiginlegri reynslu okkar allra, þjáningu, sorgum og gleði. Ég trúi á Guð sem hvíslar að okkur. Sælir eru syrgjendur, því að þeir munu huggaðir verða. Amen. Náð sé með þér og friður, frá Guði og Jesú Kristi. Amen. Við komum saman í kirkjunni í dag til þess að minnast ástvina okkar, þeirra sem horfin eru úr lífi okkar og þakka fyrir allt sem þau voru okkur. Leið og við kveikjum á kertum, biðjum við Guð að helga okkur minningar þau sem við höfum átt og höfum mist. Þetta er fastur siður á allra heilara messu sem er, eins og áður sagði, fyrsta sunnudag í nóvember ár hvert.
En við erum einnig komin í kirkjuna til að tala framtíðina, vonina og lífið og í dag eru það orð fjallræðunnar sem tala til okkar. Jesús staddur upp á fjalli ásamt lærisveinum sínum og hefur nýlokið við að fara með hinn þekktu sæluboð fjallræðunnar, þar sem hann talar til mannfjöldans. Sælir eru fátækir í anda, því þeirra himnaríki. Sælir eru syrgjendur, því þeir munu huggaðir verða. Eins og uppskrift af köku sem klikkar aldrei, eru sæluboðin uppskrift að heill og hamingju okkar. Það var tilgangur Jesú með orðum sínum. Við sem tilheyrum kristinni kirkju erum fólkið hans og hann ber hag okkar og heill fyrir brjósti, vill að okkur farnist vel í lífinu. Sæluboðin eru sum hver óneitanlega svolítið erfið, bæði falleg og erfið leið. Það hljómar einhvern veginn undarlega að segja sælir eru syrgjendur því að þeir munu huggaðir verða. Það sárt að syrgja og ekki veitir til þess að sorginni fylgi nein sérstök sæla. Og eitthvað víst að allir syrgjendur verði huggaðir? Hvað með þau sem festast í sorg og biturleika og komast aldrei út? Eða sæl eru fátæk í anda því þeirra himnaríki. Af hverju munu þau sem eru fátæk í andanum frekar sjá himnaríki en þau sem eru rík í andanum? Og hvað þýðir það eiginlega að vera fátæk í anda? Sumt í sæluboðunum reyndar skiljanlegra og auðveldara að fallast á, eins og sæl eru hóvær því að þau munu jörðina erfa. Við vonum sannarlega að það uppfyllist. Og sælir eru flytjendur því að þeir munu Guðs börn kallaðir verða. Skulum trúa því. Já, og sæl eru hjartahrein því að þau munu Guð sjá. Það hljómar bæði fallegt og sanngjarnt. En hvað merkja þessi sæluboð og af hverju erum við að lesa þau upp hér? Var Jesús mögulega að stappa stálinu í fólkið þegar hann kom með sæluboðin? Var hann til vill að segja að ef þú ert sátt við sjálfa þig og finnur fyrir innri ró og friði, já og trúir því að Guð sé með þér, þá eigir þú auðveldara með að takast á við það sem lífið hefur upp á að bjóða. Bæði það góða og það sem vont og erfitt. Jesús að brýna fyrir okkur að lifa hér og nú, í deginum í dag og reyna að njóta þess sem Það eru engar gjafir stærri en friðurinn og þakklæti sem við upplifum þegar við lærum að ná tökum á þessu og þannig getum við lifað lífinu lifandi. Takk. Já, sum okkar fari í kirkjugarðinn í dag og kveikja á kertum á leiðum fólksins okkar sem þar hvílir. Það sama höfum við gert hér í kirkjunni í dag. Við kveikjum á kertum til minningar þau sem lýsa upp hjörtu okkar og lifa þannig með okkur í kærleika. Á eftir verða nefnd nöfn þeirra sem við höfum jarðsungið undanfarið ár. Við minnumst þeirra og byggjum fyrir fjölskyldum þeirra. Orðin sem við fáum einnig að heyra í dag eru þessi: þér eru salt jarðar, þér eru ljós heimsins. Þannig lýsir ljósið meðal mannanna að þeir sjáu góðverk yðar og vexa með föður yðar sem á himnum. Salt og ljós boðskapur á allra heilagra messu. Þannig á líf okkar að hverfast það að gera gott,
að snerta líf annarra eins og við höfum sjálf verið snert. Áhrif þeirra einstaklinga sem hafa verið okkur þetta allt í lífinu verða hvorki mann né veginn, en við upplifum þakklæti í hjartanu þegar við minnumst þeirra. Missir getur verið margs konar. Við eignumst vini og vinasambönd breytast og fjara út. Við verðum ástfangin og svo ást verður að sorg þegar sambandið endar. Við fáum vinnu sem við getum á ákveðnum tímapunkti mist. Við eigum fjölskyldu og fjölskyldunetu getur opnað vegna samskiptavanda. Og allt þetta missir og felur í sér sorg og þjáningu og mótar okkur og þær persónur sem við erum. Stundum felur missir í sér að við einangrum okkur og vinnum aldrei úr því sem fyrir okkur hefur komið. Sorgin verður óbærilegur raunveruleiki og mun auðveldara verður að sópa henni undir teppi en að takast á við hana og sjá hvort hún leiði okkur til betri og meiri þroska. Lífið okkar umhverfist tengsl, alveg frá því við komum fyrst í heiminn og allt þar til yfir líkur. Tengsl geta gefið okkar mestu gleðina en leið okkar mestu sorg og stærstu sorg. Við tengjumst okkar nánustu, eignumst vina og kunningjasambönd og leið og við tengjumst öðrum, erum við orðin varnarlaus fyrir vonbrigðum, áföllum og sorg. Það að missa einhvern nákominn getur umbreytt lífsmunstrin okkar og leit okkar að merkingu og tilgangi svo munar. Það sagt að sorgin sé gjaldið sem við greiðum fyrir að elska aðra. Sorgin nefnilega margslungin og flókin. Hún á sér margar birtingamyndir og hún getur verið fyrirsjáanleg og einnig ófyrirsjáanleg. En við getum aldrei að fullu búið okkur undir hana. Því þegar hún kemur, þá hún eins og hauströkkrið sem leggst yfir líf okkar, eins og mara og takmarkar okkur sýn stund og okkar verkefni í hinni dýpstu sorg að finna okkur tilgang og markmið til að halda áfram í lífi þar sem allt orðið breytt. Og það losnar enginn við það einhver tíman á lífsleiðinni að missa einhvern sé nákominn. Að sitja við sjúkrabið einstaklings sem berst við illvígan sjúkdóm og heldur fjölskyldu í heljargreipum, kvíða og sorgar yfir því sem koma skal. Þegar við sitjum varnarlaus við sjúkrabið þess við elskum og getum ekkert gert, hugsum stundum að þetta sé ósanngjarnt, reynum ögn að semja við Guð og í eigingirni okkar viljum við ekki sleppa tökunum. Því við vitum hvað það felur í sér. En það það sem við óttumst mest, að missa þau sem við elskum mest. En leið vitum við innst inni að það ekkert annað í stöðunni hjá lífi sem þjáist. Að fjara út og heyja sína lokabaráttu og treysta því að Guð umvefji allt líf. Því eins og segir í sálmunum sem ég las hér úr áðan, því að hjá Guði uppspretta lífsins. Og eins og við heyrðum áðan einnig í sálmunum, hjá þér uppspretta lífsins, í þínu ljósi sjáum við ljós. Þannig að við trúum því að ljósið lifi endalaust áfram. Það boðar kristin trú okkur. Og það svo merkilegt að innst inni í allri sorginni, í hinni mestu þjáningu, þá getur myndast von, ljós og trú á það að þú munir geta staðið frá sjúkrarúmi ástvinnar þegar öllu lokið. Og þann kraft og styrk færðu í gegnum þau sem standa þér næst, í gegnum fólki sem situr með þér og grætur með þér, að því að við eigum það sameiginlegt að elska hvort annað og þá eða þann sem að kveðja. Og þegar þið sitið saman í þögn, eða farið saman í gegnum minningarnar og ræðið það sem var ykkar gleði, þá gerist eitthvað lítið kraftaverk og þannig smátt og smátt mildast sorgin.
Já, sælubúð Jesú hvetji okkur áfram veginn, því að Jesús vissi að lífið alls konar og því betur sem við erum undir það búin að taka á móti þeim verkefnum sem við fáum í hendur, því auðveldara eigum við með að takast á við það sem lífið hefur upp á að bjóða. Bæði hið góða sem og það sem vont og erfitt gerir okkur að betri manneskjum. Þá verður auðveldara að takast á við sorgina. Þá verður auðveldara að takast á við alla innri vanlíðan og þá verður auðveldara að vera hógvær og friðsum og þá verður auðveldara að láta ofsóknir, öfund og illt umtal sem vind eyru þjóta. Sælubúðin fjalla það sem ekta, djúpt og hreint í lífinu. Þau eru nefnilega laus við alla yfirborðsmennsku og koma einhvern veginn bara beint að kjarnanum. Þau fjalla langanir okkar og þrár eftir einhverju dýpra og merkilegra, einhverju sem gefur okkur sanna lífsfyllingu. Og kannski eignumst við ekki sanna lífsfyllingu fyrir en við höfum fundið til. Þráð eitthvað mjög heitt, barist fyrir einhverju sem okkur kært. Já, sælubúðin fjalla dýptin í manneskjunni og tengslum hennar við sjálfan sig, við Guð og umhverfið sitt. Þeir segja okkur eitthvað hvað það að vera sönn manneskja. Á allra heilara messu þökkum við þá elsku sem í brjósti okkar býr og byggjum Guð að blessa minningu okkar þau sem snert hafa líf okkar með kærleika sínum og hafa skipt okkur raunverulegu máli. Guð blessi minningu þeirra. Dýri sé Guði, Föður og Syni og heilögum anda, svo sem var í upphafi, og verður aldir alda. Amen. Meðtækið postulega blessun. Náðin Drottins vors Jesú Krists, kærleiki Guðs og samfélag heilags anda sé með ykkur öllum. Amen. Amen.
Við ætlum að biðja saman í Jesú nafni. Guð alls kærleika, þú elskar og leitar að sérhverju okkar jafnvel áður en við lærum að elska þig. Við fyllumst þakklæti þegar við skynjum að þú mætir hverri einustu mannesku með óendanlegu ástríki og djúpri miskunn, færir frið og gefur ró. Heilagur andi, í nærveru þinni uppgötum við að við erum aldrei ein og að þú nærir í okkur í stöðugu samfélagi með þér. Við þökkum þér fyrir að vera með okkur alla daga, í dag og alla daga. Í Jesú nafni. Amen. Guð ljóssins, þú hefur opnað ástvinum okkar leiðina til eilífs lífs og það gefur okkur von að vita að þau dvelja nú í ljósi þínu og eilífum friði. Þegar minningarnar leita á okkur upplifum við söknuð en einnig þakklæti fyrir að hafa átt slíka að í lífi okkar. Við þökkum þér fyrir nálægð þína og allt umlykjandi, elsku Guð, þegar við upplifum sorg og þjáningu og við vitum að þú sendir anda þinn til að hugga okkur og færa okkur frið. Í Jesú nafni, Amen. Kristur Jesú, þú boðar okkur það að miskunn þín sé ofar öllu. Gefðu okkur skilning á því hvernig við þjónum lífi okkar best og þekkingu á þeim vegi sem þú vilt að við göngum. Gefðu hjörtum okkar kærleika sem á alltaf von fyrir aðra og mætir samferðar fólki af virðingu, umhyggju og samkennd. Eilífi Guð, þú veist hvað gleðin er okkur mikilvæg og að finna að það eru tengslin við annað fólk sem auðgar líf okkar og gerir okkur hamingjusum. Megum við verða sæl af því að geta miðla gleðinni til þeirra sem í kringum okkur eru, þeim til blessunar. Í Jesú nafni. Amen. Good.
ætlum við að minnast þeirra sem látist hafa undanfarið ár og hafa verið jarðsungin héðan frá Borgarneskirkju. Guðmunda Sólveig Harðardóttir, Guðný Bjarnveig Sigvaldadóttir, Ingibjörg Júlíusdóttir, Ásta Marí Brekkan Pétursdóttir, Guðrún Jónsdóttir, Indriði Björnsson, Margrét Björnsdóttir, Guðlaug Ingibjörg Arilíusardóttir, Árni Guðjónsson, Bjarni Magnús Guðbjarnarsson, Svanur Heiðar Guðmundsson, Þórunn Árnadóttir, Jón Þórðarsson, Sveinn Finnsson, Sigurbjörg Þórarinsdóttir, Ingibjörg Þorsteinsdóttir. Þau hvíli í þínum eilífa friði og ljós þitt lýsi okkur sem eftir sitjum. Við biðjum öll saman bænina sem við lærðum öll sem lítil börn og við segjum: Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, tilkomið þitt ríki, verði þinn vilji svo á jörðu sem á himni. Gef oss í dag vort daglegt brauð og fyrirgef oss vorar skuldir, svo sem við og fyrirgefum vorum skuldunautum. Eigi leið þú oss í freistni, heldur frelsa oss frá illum, því að þitt er ríkið, mátturinn og dýrðin að eilífu. Amen. Þökkum Drottni og vegsumum hann, sem vegsemd og þakkar gjörð. Drottin blessi þig og varðveiti þig. Drottin láti sína ásjónu lýsa yfir þig og sé þér náðugur. Drottin upplifti sínu augliti yfir þig og gefi þér frið. Amen.
Við þökkum ykkur notalega stund hérna í kirkjunni í dag. Þökkum Sigríði Ástu Olgeirsdóttur fyrir einstakan söng, kirkjukórnum okkar, Steinunni Árnadóttur og við þökkum fyrir okkur ég og séra Anna Eiríksdóttir. Takk. Búin að vera allan tíma. Það svona heyrist. Flottir kertastjakar og Já, langar ekki skoða þér? Kíkta á þá. Mátta. Ah.